Para sahabat, rahimakumullah masuk pada poin yang pertama yaitu hukum udhiyah atau hukum kurban. Hukum udhiyah atau kurban yaitu sunnah muakad. Sunnah muakadnya yaitu uh, sunnah muakad kifayah. Karena nanti sunnah muakad itu ada sunat sunnah ain dan ada sunnah kifayah. Nah hukum daripada kurban udhiyah itu adalah sunnah muakad sunnah yang sangat dikukuhkan, sunat yang sangat ditekankan. Para sahabat rahimakumullah, namun kurban udhiyah akan menjadi wajib hukumnya ketika dinadarkan. Contoh, ambil contoh, ada seseorang dia sakit contoh. Nah ketika dia sakit, dia bernad, bernadar. Kalau saya sembuh, tahun depan saya akan bernadar akan menyembeli hayawan kurban nah maka menyembeli hayawan kurban untuk orang tersebut menjadi wajib bukan sunnah mu'akad lagi kenapa? karena dinadarkan maka menjadi wajib untuk melaksanakan kurban masuk pada poin yang kedua yaitu syarat-syarat hayawan kurban kita melihat dulu syarat-syarat dari secara usia para sahabat rahimakumullah hayawan yang bisa dipakai kurban itu yang pertama adalah domba yang kedua kambing yang ketiga yaitu sapi atau kerbau yang keempat unta domba bisa dijadikan hayawan kurban ketika sudah masuk usia satu tahun lebih satu tahun menginjak kedua tahun. Kemudian yang kedua, kambing atau sebagian tempat menyebutnya embek kacang atau kambing jawa. Nah, usianya yaitu harus dua tahun lebih, yaitu dua tahun menginjak ke tiga tahun. Ketiga, sapi atau kerbau usianya yaitu sudah dua tahun lebih atau dua tahun menginjak Ketiga tahun kemudian, yang keempat unta, maka unta ini usianya harus lima tahun lebih, lima tahun lebih atau lima tahun menginjak ke enam tahun. Nah, ini eh, syarat eh, dilihat dari usia hayawan kurban yang bisa dijadikan hayawan kurban. Jadi, syaratnya tadi sudah al fakir sampaikan secara usianya. Selanjutnya, di dalam hayawan kurban disyaratkan kita jangan memakai hayawan kurban yang mempunyai cacat seperti picak matanya al aurau yaitu picak picak matanya ya al bayinu ay, ay dohiru auruha artinya picaknya picaknya itu bayin jelas ya jelas nah itu tidak boleh Kemudian, tidak boleh juga e, berkurban. Memakai hewan kurban yang mempunyai cacat pincang kakinya itu tidak boleh, ya. Pincang kakinya, albayinu arujuha yang jelas dalam pincangnya. Jadi, pincangnya itu sangat jelas, ya, e, jelas sekali, dohir sekali pincangnya. Maka, itu tidak boleh. Selanjutnya, tidak boleh juga e, berkurban memakai hayawan. Almari almaridotu albayinu maroduha yang berpenyakit yang mempunyai penyakit yang sangat jelas penyakitnya jelas sekali kelihatan sekali penyakitnya. Nah bagaimana kalau misalnya cacatnya tersebut seperti picaknya, pincangnya, penyakitnya cuman sedikit artinya tidak bayin tidak jelas maka itu tidak jadi masalah artinya boleh dipakai hayawan kurban wala yaduru yasirun hadhil umur jadi tidak madorot kalau misalnya aibnya tadi seperti picak matanya pincang kakinya dan penyakitnya itu cuman sedikit ya maka itu tidak bermadorot artinya sah dipakai hayawan kurban selanjutnya tidak boleh juga berkurban dengan hayawan al-ajfa'u yang kurus ya tidak boleh berkurban dengan hayawan. Yang kurus itu tidak boleh para sahabat rahimakumullah Nah, bagaimana kalau misalnya e, berkorban memakai hayawan yang tanduknya pecah atau tidak bertanduk? Nah, maka itu boleh ya, boleh tidak jadi masalah. Namun e, sebaiknya, itu ya sebaiknya kita di dalam korban ini usahakan dengan hayawan yang sangat bagus hayawan yang terbaik dijauhkan dari uh, kecacadan dijauhkan dari penyakit ya walaupun misalnya tanduk itu uh, kita tidak dimakan tapi kita kalau misalnya mencari uh, yang gagah kelihatannya tanduknya bagus itu lebih baik ya namun para sahabat rahimakumullah itu tidak menjadi syarat kalau masalah tanduk tidak menjadi salah masyarakat artinya boleh ya berkorban dengan hayawan yang pecah atau misalnya eh, apa eh, patah tanduknya atau misalnya tidak bertanduk itu pun boleh tidak jadi masalah ya Bagaimana kalau misalnya eh, berkorban dengan hayawan yang tidak mempunyai telinga ya eh, tidak mempunyai telinga ima tidak punya telinganya dipotong telinganya gitu kan atau memang dia terlahir tidak bertelinga nah maka itu tidak cukup artinya eh, tidak boleh ya para sahabat rahimakumullah nah itu eh, diantara syarat-syarat eh, hayawan kurban tadi sudah al-fakir sampaikan ya namun perlu diulang para sahabat rahimakumullah ketika berkurban Bagusnya, kita memang harus mempunyai kehati-hatian. Kita lihat secara usianya, harus sudah masuk usia yang memang e, boleh dipakai kurban. Kemudian, kita misalnya e, cari yang benar-benar sehat, yang jauh dari kecacatan, karena kurban itu tujuannya tak kurban. Ilallah, kita mendekatkan diri kepada Allah dengan kita berbagi sebagian rizki kita yang memang kita eh, melalui hayawan kurban menyembeli hayawan kurban kita bagikan eh, dagingnya kepada fakir miskin dan lain sebagainya maka ketika kita eh, memilih hayawan kurban yang benar-benar bagus benar-benar hebat benar-benar gagah itu sangat luar biasa yang mobil khusus kita tadi syarat-syaratnya perlu kita ketahui agar senantiasa hayawan kurban kita, kurban kita diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala amin, ya Allah ya rabbal alamin nah masuk kepada poin ketiga waktu menyembeli hayawan kurban wa dahulu waktu lil udhiyati min waktu la'idi nahri jadi masuk waktu menyembelih itu min waktu sholatil id dari waktu sholat id ay idin nahri yaitu e, hari raya kurban jadi masuknya menyembelih ataupun waktunya menyembelih hayawan kurban itu dari yaitu waktu sholat id at, e, sholat id e, yaitu idin nahri id, id hari raya e, kurban nah, wa ibaratu rodo ibarat di dalam kitab rodoh wa as wasliha yadahulu waktu tadhiyati ida tolaat tisamsu yauman nahri wa mado qadru rokaataini wa khutbataini khufifataini nah di dalam ibarat kita berodoh waktu menyembelih hayawan kurban itu yaitu ketika keluarnya matahari ya di hari lebaran yaitu tanggal 10 Dulhijjah Kemudian ditambah ukuran sholat dua rokaat dan khutbah dua yang mana khutbahnya khofifat taini. Artinya khutbahnya yang singkat diambil e, rukunnya aja, rukun khutbahnya aja. Jadi itu waktu menyembeli itu. Jadi e, matahari keluar di hari raya tanggal 10 Dhul Hijjah. Kemudian dari matahari keluar itu ditambah ukuran e, sholat dua rokaat. Uh, dan khutbah dua yang khutbah dua itu uh, singkat artinya diambil al, alfa dua jibahnya yaitu uh, rukun khutbahnya kalau misalnya kita keluar matahari kalau misalnya ukuran khutbah dan sholat khutbah dua dan sholat dua rakaat itu 10 menit berarti tinggal ditambah 10 menit itu masalah contoh seperti itu para sahabat rahimakumullah kemudian sampai mana batas Menyembelih Hayawan kurban Nah yaitu batasnya Sampai guru bisam Min akhiri ayami tasrik Sampai matahari terbenam Akhir hari tasrik Berarti tanggal 13 ya Jadi sampai Matahari terbenam Di tanggal 13 tulah hijah Jadi waktu menyembelih itu panjang Para sahabat Waktu berkurban itu panjang dari mulai keluar matahari tanggal 10 bulan Dhul Hijjah, kemudian ditambah ukuran sholat dua rakaat dan khutbah dua, ya nah, tanggal 10, 11, 12, 13 sampai matahari terbenam pada tanggal 13 berarti kan empat hari ya panjang waktu e, kurban itu menyembelih kurban itu panjang waktunya. Kemudian para sahabat rahimakumullah kita masuk pada kesunahan eh, Kita masuk dulu Pada kesunahan orang yang Berkurban nah disunatkan Untuk orang yang berkurban Ketika sudah masuk pada Tanggal 1 -Hijjah, Sunat tidak memotong Rambut dan tidak memotong kuku Ya Sampai mana Sampai nanti menyembeli hayawan kurban Ter, apa? Waktu menyembeli Hayawan kurban jadi Contoh misalnya eh, saya nih hendak berkurban itu kan ya Nah maka ketika sudah masuk pada tanggal 1 d Hijjah maka sunnah untuk tidak memotong kuku dan tidak memotong rambut itu kesunahan untuk orang yang berkurban selanjutnya kesunahan untuk orang yang berkurban kalau laki-laki dan mampu maka sunnah memotong sendiri ya kalau mampu untuk laki-laki maka sunnah memotong sendiri tapi kalau tidak mampu ya silakan mewakilkan kepada orang yang mampu untuk memotong hewan korban tersebut. Selanjutnya sunnah lagi untuk orang yang berkurban menyaksikan menyaksikan e, pemotongan hewan kurban dan nanti ada kesunahan-kesunahan e, ada beberapa kesunahan-kesunahan yang lain itu diantaranya para sahabat rahimakumullah Kemudian <tuh> kesunahan uh, untuk orang yang menyembeli ya, tahabu yustahabu inda dhabhi khomsatu asya'a ada lima kesunahan kesunahan ketika menyembeli nah ini untuk orang yang menyembeli ahaduha atas miyatu fayakulu adzabihu bismillah wal akmalu bismillahirrahmanirrahim yang pertama kesunahan untuk orang yang menyembeli hayawan kurban yaitu atas At miyah membaca basmalah paling sedikit membaca bismillah itu udah hasil sunat dengan mengucapkan bismillah namun akmalnya sempurnanya yaitu bismillahirrahmanirrahim falau lam yusami hala al-madbuhu seandai kata seseorang yang menyembelih dia tidak membacakan basmalah Misalnya lupa ataupun memang dia e, sengaja tidak baca basmalah maka halal al madbuhu halal madbuh sembelihannya halal artinya sah sembelihannya tidak jadi masalah karena statusnya membaca basmalah itu bukan syarat ya di dalam menyembeli tapi itu adalah sunnah yang penting nanti memutuskan urat-urat e, yang disyaratkan harus putus hulkum uh, terus wadajan harus harus putus para sahabat rahimakumullah kemudian uh, yang kedua wasani as-salatu ala nabi sunat membaca solawat kepada kanjeng nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian wasalisu istiqbalul kiblati biddabi hati hmm. kemudian kemudian jihu adzabihu lil kiblah huwa kemudian sunat untuk orang yang menyembelih sunat orang tersebut madab kiblat dan sudat memadabkan memadepkan hayawan sembelihannya dimadepkan dihadapkan ke kiblat jadi orang yang menyembelihnya sunat menghadap kiblat dan hayawan kurbannya sunat dihadapkan ke kiblat. Kemudian warobiu at takbir nomor keempat sunat membaca takbir. Aikoblat tasmia sebelum membaca Bismillah au atau e, setelah membaca tasmiyah basmalah salasan tiga kali. Kemudian sunat membaca takbir. Nah membaca takbir ini mau sebelum basmalah atau setelah basmalah itu boleh ya para sahabat rahimakumullah berapa kali salasan tiga kali sunnahnya contoh kita misalnya eh, eh, takbir dulu eh, qoblal basmalah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar baca tiga kali kemudian baca bismillahirrahmanirrahim kemudian baca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad baru eh, menyembelih seperti itu Wal khomisu Nah setelah Beres menyembelih disunatkan adua membaca doa e, mana doanya e, doanya yaitu Allahumma hadhihi minka wa ilaika fatakobal ni'matun minka alayya taqarrabtu biha ilaika fatakobalaha minni. Nah seandai kata yang menyembelih itu e, menyembelihnya untuk orang lain artinya korban untuk orang lain maka tinggal di ujungnya jangan minni ya. Nah, Allahumma hadhihi minka wa ilaika fatakobal ni'matun minka alayya wa taqrabtu biha ilaika fatakob fatakobal ha min nah nanti sebutkan min pulan bin pulan seperti itu para sahabat rahimakumullah nah, itu kesunahan eh, di dalam menyembeli hayawan hayawan kurban Nah, kemudian para sahabat rahimakumullah, kita eh, masuk pada poin pembagian daging hayawan kurban. Ini juga tak kalah penting. Tadi Al-Fakir tidak menyebutkannya di awal, mohon maaf. Di dalam penyembelihan, di dalam pembagian daging hayawan kurban, ini berbeda. Nah, artinya gimana? Tergantung hayawan kurban itu sendiri kalau hayawan kurbannya yang dinadarkan maka tidak boleh untuk orang yang berkurban memakan daging hayawan kurban tersebut walaupun sedikit tidak boleh sedikit pun tidak boleh kalau hayawan kurbannya atau kalau kurbannya yang dinadarkan kurbannya kurban wajib nah berbeda kalau kurbannya kurban sunnah nah maka ini ada beberapa versi e, Jadi bisa dibagi Satu per tiga Untuk orang yang berkurban Jadi orang yang berkurban bisa mengambil Satu per tiganya, ya Nah dua per tiganya disodakohkan Atau misalnya Satu per tiga Untuk orang yang berkurban Dia boleh mengambil satu per tiganya Nah satu per tiga Boleh dihadiahkan terhadap Orang-orang kaya yang satu pertiganya untuk fukoro masakin nah seperti itu artinya eh, supaya gampang dipahami kalau hayawan kalau kurbannya kurban sunnah ya maka boleh untuk orang yang berkurban mengambil ataupun dia eh, eh, mengambil ataupun dia memakan itu kan ya eh, dari hewan kurban itu asal jangan melebihi satu per daging dari hewan kurban tersebut. Namun, afdolnya atas duku, afdolnya mensodakohkan seluruh daripada daging hewan kurban tersebut, walaupun kurbannya kurban sunat. Jadi, yang paling bagus, yang paling afdol itu mensodakohkan seluruh daging hayawan kurban, seluruh kurbannya disodakohkan semua, itu yang paling bagus ya. Ila lukmatan kecuali satu suap. Itu aulukoman atau beberapa suap, ya tabarroku al mudohi, yang mana orang yang berkorban tujuannya tabaruk mengambil keber keberkahan. Anahu yusanu lahu zalik bahkan itu sunnat hukumnya. Jadi Eh, sunat hukumnya untuk orang yang berkorban. Kalau korbannya kurban sunnah, maka dia sunat makan satu suap atau beberapa suap dari daging hayawan kurban tersebut. Nah, perlu eh, dipahami sekali lagi para sahabat rahimakumullah, kalau kurbannya kurban wajib, kurban yang dinadarkan, maka untuk orang yang berkurban tidak boleh sedikit pun Makan daripada daging kurbannya tersebut. Namun, kalau daging, kamu mohon maaf, kalau kurbannya kurban wajib, kurban sunat. Sekali lagi, kalau kurbannya kurban sunat, maka boleh untuk orang yang berkurban mengambil dari daging kurbannya tersebut, memakan dari daging kurbannya tersebut, asal jangan melebihi dari satu pertiganya. Sepertiganya ya, jangan melebihi dari satu pertiganya namun yang lebih abdolnya, yang lebih bagusnya ya menyadakohkan seluruh hayawan kurban kecuali beberapa suapan atau satu suapan yang mana dia tujuannya untuk mengambil sunat, mengambil keberkahan dari hayawan kurban para sahabat rahimakumullah ya. Itu eh, di dalam masalah pembagian hayawan kurban. Selanjutnya perlu dipahami para sahabat rahimakumullah wala yabiu rumu alal muddahi bayu syai'in minal udhiyati ay min lahmiha au syariha au jildiha nih hati-hati juga para sahabat tidak boleh haram hukumnya untuk orang yang berkurban awas untuk orang yang berkurban bayu syai'in menjual apapun dari bagian hayawan kurban mau rambutnya eh, mau dagingnya mau rambutnya mau kulitnya itu haram hukumnya untuk orang yang berkurban menjual daripada apapun dari hayawan kurban mau dagingnya mau kulitnya ya mau rambutnya haram untuk menjualnya nah ini untuk orang yang berkurban nah berbeda kalau seperti ini para sahabat rahimakumullah Contoh saya kurban, nah kemudian eh, disembelihlah hewan kurban itu, saya sodakohkan kulitnya disodakohkan terhadap orang lain. Nah kemudian orang tersebut kulitnya dijual, itu nggak jadi masalah, gitu kan ya? Karena itu sudah milik dia. Bahkan jangan pun kulitnya, misalnya eh, saya membagikan hewan kurban, saya berkorban. Nah orang pakir tersebut, contoh misalnya saya bagikan ke pakir, misalnya mohon maaf ke fakir. Nah itu orang pakir tersebut boleh hukumnya menjual daging kurban, nggak jadi masalah, gitu kan ya? Nah, yang nggak boleh itu untuk orang yang berkurbannya menjual daripada hayawan kurban. Apapun itu, baik rambutnya, kulitnya, dagingnya nggak boleh. Adapun untuk orang yang nanti dia menerima daripada kurban, misalnya eh, saya berkorban, terus saya sodakohkan tuh kulitnya, nah. Dia tidak olah dia jual, nah itu tidak jadi masalah, ya para sahabat rahimakumullah itu perlu diketahui dan selanjutnya perlu dipahami tidak boleh juga kita memberikan ujroh memberikan upah terhadap orang yang menyembeli hayawan kurban upahnya ujrohnya dari bagian hayawan kurban tersebut contoh seperti gini ada seseorang eh, dia misalnya eh, biasa menyembeli hayawan kurban gitu kan. Nah kemudian kita memberikan ujroh, memberikan upah terhadap orang tersebut, nah kepalanya atau misalnya pahanya itu tidak boleh, tidak boleh ya. Nah kalau ujroh ya berbeda kalau misalnya sodako, artinya memang misalnya orang tersebut menyembelih hewan kurban itu dia tidak ada bayaran dia karena Allah dia tidak minta upah kemudian tidak minta upah nah kemudian kita memberikan sodako daripada daging hayawan kurban misalnya kita berikan sodako eh, daging hai, dari hayawan daging dagingnya gitu kan nah kita berikan itu mah tidak jadi masalah boleh yang nggak boleh itu menjadikan ujroh jadi menjadikan ujroh jadi kita membayar terhadap orang yang menyembelih ya nah, bayarannya itu dari daging hayawan korban atau dari bagian hayawan korban itu tidak tidak boleh nah para sahabat rahimakumullah itulah Masalah-masalah yang terkait dengan kurban.